Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahis sami'il basir, alladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwa bikulli syai'in alim. Bismillahil khaliqil alim, alladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwal fattahul alim. Bismillahilladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwa alimul khabir. Bismillahilladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwa alimul qadir. Bismillahil azizil karimi, alladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwal azizul karim. Bismillahil ghafuril ladzi, alladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwal ghafurur rahim. Fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ila hadratin Nabi Muhammadil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awliya'i wasy syuhada'i was shalihin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamualaikum ya rijalul ghaib, ya auliya kutub, ya ghausa a'inuni bi'aunillah wa bihurmatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. Rabbi bi Rab. Ha, kan? Meukheun basa Aceh, Rab. To, na Rab. Meukheun nyoe, hai peue han Rab mantong. Ipat di Arab, ipat di timu, ipat dari barat, Arab, ipat. Teuma Aceh na to. Meukheun basa Aceh to. Ta. Meunyoe ta peue to basa Aceh. Ha, keu Rab to. Ha, Arab to. Ha, Rab to. Keu Asia, keindahan dan kemuliaan. Itu Ahmad itu kemuliaan dan keindahan daim kaim serta Allah yang wujud Allah. Di dalam Ahmad itu ada rahasia Allah. Kembali rahasia Allah kepada sabe-sabe pujoe meunoe. Sabe-sabe hana piôh. Na piôh lom, sabe-sabe hana piôh itu seumbah. Hana pri-pri. Berarti kembali habéh. Kheun alhamdulillah kembali habéh. Sigala-gala pujoe, sigala pujoe mandum teupuwoe bak Allah keu nama lé. Allah suatu nama untuk mengenal zat. Nyan keuh makna sigala pujoe. Ukeue teuk hi nyang kana. Meunyoe lahé rupa di ateueh sabe-sabe seumah. Ha, inoe rupa seumah. Ha, rupa Ahmad sabe-sabe seumah. Ha, hi beulayan Khalik. Ikheun alif meuseudang, ha rukuk, mim sujud, dai du Ahmad. Idéh rupa Ahmad, Muhammad geupeutreun keunoe donya. Idéh nan jih Ahmad, inoe yub Muhammad. Ha, kheun wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Meuho kan? Rab. Rabbi to, Rabbi bi Rab. Rabbi bi Rabbi, Rabbi, Rabbi bi Rabbi. Takena Allah dengan Allah. Muphom. Araftu Rabbi bi Rab. Ha, araftu Rabbi bi Rabbi. Takena Allah dengan Allah. Takena Allah dengan a. Ngon peue takena meukeun nama droe. Dengan makna droe nyang geuboh. Berarti Allah geupeutreun rahsia keunoe bak tanyoe, bak sifeuet nyoe geuboh nan lé. Dengan nan-nan Allah nyoe, tanyoe ngon nan nyan lom berarti taboh makna. Ngon kalimat bunoe alif lam lam ha taboh makna bah mengenal yang sebenar-benarnya. Meunyoe hana geukirém nan gobnyan cit taboh nan droe lé. Hanjeuet dan hana teupeue. Maka Allah berarti kuasa. Ha, lé geuboh nan droe adalah dengan makna alif lam lam ha itu, makna dapat tamengenal peue mantong lat batat kayèe batèe dengan ada nama, nama Allah. Kheun Rabbi, Rabbi, rahmatal lil, ha, Rabbil, ubena segala pujoe mandum jinéh pujoe. Mandum ubena jinéh mandum di, ipuwoe mandum bak Allah. Keudéh bak alif Allah, keudéh mandum puwoe mandum. Rabbil alamin. Ha, ubena lat batat macam-macam dum kayèe batèe mandum puwoe. Pakon? Karena Muhammad ka ipuwoe pujoe, laén ka ikot serta hakikatnya. Nah, kheun alhamdulillahi rabbil alamin. Ya, ka habéh. Mandum puwoe. Segala pujoe mandum-mandum teupuwoe bak Allah. Ka habéh lat batat kayèe batèe mandum pujoe. Ha, puwoe mandum hakikat kepada Allah. Ar-Rahman, baru geugaséh. Ka habéh ka puwoe pujoe mandum, bena ka itikeuet lé kah hai Adam hai. Bahwa hakikat kah sabe-sabe hana piôh ibadat, meunan cit itikeuet bak gata ka teuka puwoe dan isyarah bak donya puwoe bak hakikat. Alhamdulillah dua boh pujoe. Itu rukun dua akhir khutbah. I donya ibi doa cara, ha? Cara syariat alhamdulillahi rabbil alamin, cara hakikat cit kah pujoe-pujoe hana, pujoe hana piôh. Tapi pujoe, tapi pujoe keu Allah na piôh. Hana kan? Lagèe itu Ahmad sabe-sabe seumayang. Ha, ka hi keindahan dan kemuliaan. Rab, Rabbi bi Rab, ka toe ngon Allah. Rabbil alamin. Baru beugait. Ubena lat batat kayèe batèe kheun, mandum-mandum jeuet daripada Rahman, mandum-mandum payah puwoe pujoe keu Allah mandum. Habéh teupuwoe tanyoe lé manusia, nyang geupeuwajéb bak tanyoe mandum. Nyang na akal, nyang na pikeran bunoe. Ka lheueh ka puwoe mandum pujoe, ha, geupeutanggong bak Muhammad. Ha, toh nyang keu pemahaman manusia itu hakikat bunoe makna, ha, makna itikeuet bak lahé tanyoe, beudatang puwoe hakikat-hakikat mandum-mandum, meuka turi droe ka teunoh cara puwoe. Ubena lat batat kayèe batèe, hakikat lat batat kayèe batèe, mandum puwoe pujoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baru trok. Nyan rukun khutbah. Inoe beutateupeue sampoe trok keudéh beuda tateupeue. Ar-Rahman, baru geugaséh. Ar-Rahim, baru geusayang. Maliki, ha, gata milék. Iyyaka na'budu, ka beutôi-beutôi seumbah. Ha, bèk salah seumbah. Jadi, nyang makna idéh meunoe alhamdulillahi rabbil alamin, ka teu'oh cara seumbah, cara puwoe pujoe deungon bak Allah Taala. Jadi, fana mandum bak donya nyoe dan hana layak tapeuék keudéh lam makhluk. Nyang muhaddah nyoe nyan hana layak tapeuék keudéh. Inoe fana mandum, nyang hakikat geutanyoe mandum pujoe keu Allah. Itulah makna rukun dua khutbah. Ka saboh. Nyan baru, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah dan malaikat geuucap selamat sejahteralah kepada Muhammad. Nyang ka teu'oh cara pujoe. Ka abéh kateuoh cara pujoe, berarti keu Allah ka abéh puho mandum, ka kateuoh sabe-sabe. Nyan bak manusia ilée. Idéh sabe-sabe lam pujoe hana piôh. Berarti kheun lé Allah Taala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah dan malaikat geuucap seulamat seujahteura Muhammad. Keu rahmatan lil alamin bunoe. Ngai rahmatan lil alamin, ngai mandum-mandum berarti rahmat. Ha, rahmatan lil alamin, bina lam batée kayèe batée mandum-mandum geubi Allah Taala. Ha, peue mantong berarti nyoe, peue kafé mandum geubi, geubi hak si udép jih. Sabab jih dasar dua boh kalimat tu. Terakhir dua boh kalimat peunteumé. Ha. Watée karab iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, nyang geubi dua boh kalimat mandum hak. Ha, kadang-kadang si kafé nyoe lam kafé, watée teumé mujab ka Islam. Nah, tu, bèk takheun bak kamoe. Hai, kalau maté beudôh keu jih, mantap doa mantap. Gohlom meuninggai jih, takheun mantap. Ya Allah, Teungku, dupi kafé nyan bideueng teuma Islam. Watée ka meuninggai tu, kadang-kadang kiban jih, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ha, geubi peugah mujahidin tu nyoe, ya bom-bom kafé. Nyan tu. Jeuet tapeugah mujahidin, keu hana jeuet Hizbullah geukheun. Taduek inoe ka jiseurang dilée gob. Ha, bela diri. Tabela droe teuh. Ha, tameudoa deungon Hizbullah, itreun teuk peue na, ababil, macam kan. Ha, ka geupeugah geutanyoe. Nah, itu makna senjata mukmin adalah doa. Ha, makanya, keu rukon khutubah beutateupeue bak donya, beutanyoe adalah tentang tuboh droe teuh bunoe, nyoe keu alhamdulillah, ya. Nyoe rupa, ha, makna rupa geutanyoe donya rupa seumayang. Idéh sabe-sabe seumayang. Seumayang Ahmad. Nyan bèk teuingat keudroe, aneuk Abdullah sagai. Aduh, meunoe teuingat, jih aneuk Abdullah, Ahmad geutanyoe pane nyoe, nyang ka iboh lom. Hakikat Muhammad bunoe, hakikat bunoe idéh Nur Muhammad, nyang keuh makna hakikat geutanyoe. Nur Muhammad hakikat geutanyoe. Nur Muhammad hakikat geutanyoe, Nur Muhammad sabe-sabe seumayang. Na ipiôh. Peue teuma geuboh nan idéh Ahmad. Aleh meuseudong, ha rukuk, mim sujud dan duduk. Ahmad. Ha, berarti idéh sabe-sabe seumayang. Rupa inoe min ha min, inoe sujud sabe-sabe. Rupa seumayang. Hana piôh. Subhana rabbiyal a'la wa biha. Ha, na ka sujud. Watée sujud peurayeuk tu Tuhan. Itu Muhammad. Watée sujud bak tika geutanyoe na hi Muhammad. Ha, hi. Tuboh geutanyoe Muhammad watée sujud. Watée sujud peue takheun subhana rabbiyal a'la wa biha. Ha. Jadi maka rupa donya Muhammad, rupa seumayang di ateueh Ahmad sabe-sabe seumayang. Antara geutanyoe berarti nyoe inoe ngon tuboh hakikat geutanyoe adalah pujoe. Pujoe meudua abéh. Ha, kan? Ha, keu rukon dua khutubah. Berarti tamong tu seulaweuet nyoe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nyan idéh. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. Ha, idéh keu ngaleng seulaweuet lé Allah. Malaikat Allah, Allah malaikat ucap seulamat dah. Geutanyoe pih tameuseulaweuet inoe karena Allah ka awai geuseudiakan tuboh tanyoe. Ka lheueh geukheun lé Allah Taala di firman. Di donya meunan cit. Di donya tameuseulaweuet. Ya kan? Tameuseulaweuet di donya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, tu. Tameuseulaweuet geutanyoe, tameuseulaweuet kan, karena mulia, idéh bahagi, hakikat ka mulia bunoe, innallaha wa malaikatahu, keu nyan gohlom geulahé geutanyoe. Gohlom lahé Adam kali na meuseubut bak aras. Bak Lauh Mahfuz idéh kheun Allah Taala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyang ka? Antara seulaweuet inoe bak tanyoe bak donya nyoe, Allah tapeugét hubungan ngon hakikat tanyoe sabe-sabe sabe pujoe keudroe cit. Kadem ngon nyang kadem, antara kadem ngon nyang kadem pujoe cit. Ha, kadem geupujoe keupada nyang kadem, nyang kadem geupujoe keupada kadem. Antara nur geutanyoe, antara Khalik deungon roh deungon Khalik, nyan sabe-sabe hana putôh. Ha, sabe-sabe jih pujoe. Nur Muhammad pujoe keu Allah, Nur Muhammad pujoe keu Allah, Allah pujoe keu Nur Muhammad. Meunan cit geutanyoe. Geutanyoe muhaddah tuboh rupa, nyang rupa nyoe kan. Pujoe keupada Muhammad, eh? Muhammad teuh adalah hakikat droe mandum-mandum. Keunoe Nabi Muhammad. Ha, Muhammad jih pujoe keupada Allah. Ha, beuna seulaweuet. Meuhai tem. Kheun, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyang dua boh rukon khutubah, idéh pih na, inoe pih na i donya. Meunyoe saboh rukon mantong, alhamdulillah, alhamdulillah, hana tah. Ha, ipeugah rukon khutubah, alhamdulillah, ka abéh jih. Meunyoe seulaweuet, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ka lheueh nyang na, hana peureulée idéh. Hakikat urusan tanyoe, tanyoe syariat mantong, nyang keu rukon dua bah, dua khutubah. Jadi, makna rukon dua khutubah itu, inoe beuteu'oh rupa nyang pujoe, idéh pih rupa pujoe. Idéh sabe-sabe seumayang, inoe rupa pujoe. Beureunan dua boh rupa. Rupa bak lahé saboh, rupa hakikat saboh. Rupa nyang lahé nyoe adalah muhaddah. Rupa hakikat itu ka kadem, hana ék, hana ié. Makna jih hakikat geutanyoe antara pujoe ngon idéh meusambot dua, na hubungan. Hablum minallah wa hablum minan nas. Itulah makna rupa pujoe. Hablum minallah, ka ngon Allah langsung ék abéh. Abéh teupeue, sigala pujoe abéh. Wa hablum minan nas. Oh, ma rupa lôn tu. Idéh sabe-sabe seumah. Annani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li zikri. Nyang bru sabe-sabe. Hana ipiôh. Ka dua boh. Meunan cit seulaweuet. Bunoe. Inoe nyang meuseulaweuet. Idéh pih seulaweuet. Hana piôh-piôh cit meuseulaweuet. Meuseulaweuet itulah tawasul bahwa hakikat tanyoe adalah mulia. Itu makna innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. Ya, barô kheun, peue kheun wasit, ya ayyuhan nas. Ya. Ya, ya, ya. Hai, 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 hai manusia, manusia, beugeuteupeu kah peue paleng gét keuh. Rupa kah gét, rupa seumayang. Ha? Nyoe kuwasiet bak kah. Makna tarekat gata, beuna hubungan gata ngon lôn. Hablum minallah wa hablum minan nas. Beuna hubungan sabe, ya ayyuhan nas, hai manusia. Gata kubuet rupa-rupa nyang gét, nyang elok. Tapi kuwasiet, kuamanah bak kah, bèk meupiké-piké. Nyan teuma jih, beugét-gét, hablum minallah wa hablum minan nas. Nas itu hakikat kah mulia. Nas, ya ayyuhan nas, mulia that. Dah rupa nyang mulia bunoe nas. Ha, beuteupeue donya keudeh. Ya, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Itu ayat cit. Ya. Berarti rupa kah paleng gét minha min dai. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mulia that gata berarti. Antara rupa ngon donya lom ngon rupa idéh cocok gét kan? Gét, gét. Sempurna. Sempurna that cit bahwa bak gata ureueng nyoe lengkap dan sempurna. Itu rukon dua khutubah. Pujoe dua boh, seulaweuet dua boh, ya ayyuhan nas inoe, tameuhôi cit rakan-rakan nyang tapeuingat. Ya kan? Ha, kheun dari tarekat. Beuna hubungan. Ya ayyuhan nas peuingat. Ha, jadi makna inoe ngon idéh itu na dua boh. Inoe idéh dua boh. Meunan cit bunoe seulaweuet inoe idéh dua boh. Ya ayyuhan nas inoe ngon idéh dua boh. Dari idéh keunoe, inoe pih keudéh peuingat. Ha, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nya rupa, nya ayat, rupa nyang gét kah. Rupa gét that kah, bèk meupiké-piké, bèk kheun gob, ini itu, bèk peugah gob that. Lhôh droe lé, soe. Ha. Idéh hana kafé idéh, inoe donya sagai itikeuet. Bèk reuloh, meunyoe reuloh itikeuet donya kafé. Kafé ka ada idéh pih kafé, kuto that. Han gleh lé, apabila kuto kaca han gleh, han gleh lé ngon ubat gitah. Payah tamong lam tauhid barô gleh. Asyhadu an la ilaha illallah, beutôi-beutôi peugleh. Takhalli, tahalli, tajalli, musyahadah, mukasyafah, mahabbah, beutôi teupeuglah. Tamong tobat beutôi-beutôi. Óh lheueh nyan barô geukheun doa. Nyan lah. Toh doa. Beuseulamat iman, meumudah rezeki ureueng kafé, beuitem tamong Islam, ureueng Islam beuseulamat iman, meumudah rezeki. Nyan keuh nyan. Doa. Peue nyang that keu doa tadi? Ya? Beuseulamat iman, ureueng Islam seulamat iman, meumudah rezeki ureueng kafé, ya Allah beuitem tamong Islam. Amin. Nyan lhèe boh. Nyan asli. Karena rukon khutubah kan? Inoe na, idéh pih na dua khutubah. Tapi pih hana jiteupeue adanya rukon dua khutubah bunoe, Fatihah keudroe jih, seulaweuet keudroe jih, wasiet keudroe, memakna ayat keudroe, doa keu, nyan hana sah. Maka barô tapeuduek droe dalam masjid ta-iktikaf bunoe, buat tatamong lam masjid, meusi lam masjid droe teuh meunurot masjid ya, Aras Kursi, Sidratul Muntaha, Baitul Muqaddis, Baitul Ma'mur, apa? Ha, ngon meurumpok. Beuet boh meuseujid kan? Ha, ta-iktikaf meurumpok mandum masjid, Masjidil Haram, Masjid Aqsa, Masjid Nabawi. Ha, padum boh masjid ka? Ha, lapan boh masjid, tatamah droe teuh saboh. Di donya tatamah droe teuh sidroe. Ha, ka limong teuh nyoe, ma tamah droe teupat droe teuh. Lagèe na masjid mantong hana droe teuh, hana sah cit. Jadi ta-iktikaf bahwa hakikat tanyoe duek lam masjid, lam kuta Allah. Ta-isyarah bak donya, masjid donya adalah syariat. Hakikat itu teumpat duduk lam kuta Allah. Meumakna lam kuta Allah ka lheueh sediakan masjid, lagèe Baitul Ma'mur, Baitul Muqaddis, Baitul Muntaha, Aras, Kursi, tempat-tempat yang mulia. Meunan cit bak donya bunoe syariat, Masjidil Haram, Masjid Aqsa, Masjid Nabawi. Ha, padum boh masjid. Ya, tapeuna nyang mandum. Maka geutanyoe na ahli geutanyoe, na jamaah geutanyoe, jamaah Nur Muhammad, Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali. Ya, ka na mandum. Ha, ban. Ha, jadi na Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, na Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, na malaikat Jibrail, Mikail, Israfil, nyan mandum sajan teuh. Sampai malaikat 10. Ha? Na mak teuh isyarah bak sajan, na ayah teuh sajan tanyoe, na Adam, na Hawa, na droe teuh. Na teumpat duduk geutanyoe adalah sifeut, teumpat duduk sifeut geutanyoe Muhammad adalah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di dalam beuti tanyoe bri na hakikat droe duduk ateueh tauhid hakikat tanyoe. Meunan cit di luwa. Itu bak kalimah tauhid cit, la ilaha, nah, itulah syariat. Lahirlah Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ka leungkap. Berarti 44 boh ahli jeumaat. Baru sah geutanyoe, berarti jeuet keu ahli jeumaat. Man nyang teupeu? Tanyoe iktikaf, iktikaf tumboh. Makna iktikaf nyoe ka tatamong tumboh. Ideh peuet boh masjid di langèt, diyueb peuet boh masjid, tatamong tanyoe sidroe. Inoe tatamong peue bak syariat droeneuh. Ideh bak hakikat, ideh tatamong droeneuh hakikat. Ideh aduen teuh, inoe lamiet. Padum ka nyang 10. Malaikat 10. Padum. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, nyan meusahabat dua, nyan ka limong. Oleh Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, tamah droeneuh sidroe nyan padum ka. Ka limong, 10, padum, ka 30. Adam, Hawa. Na droeneuh kan? Ka limong. Padum ka? 35. Meunan cit bak tuboh droe meunoe, tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah peuet, Muhammadur Rasulullah peuet. La ilaha illallah peuet boh cit. Mi tanyoe, tuboh tanyoe, beuntuk peuet cit kan? Tamah droe saboh. 40 keunan. Rasul, Nabi, Wali. Meunan teupeu nyan teuma. Meuhan teupeu nyan hana sah. Nyang keudéh nan bèk teupeu tanyoe, beutôi-beutôi teupeu makrifah. Rukon doa khutbah itu ka meubadah takheun alhamdulillah, hana mi jimapai tajok keureutah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil, ka meuseulaweuet ju lé nyan. Lé, ya ayyuhan nas, meuseulaweuet nyan. Meuteupabeh kan? Ha. Oleh doa, ayat. Ha, ka beu sagai. Nya kan? Beu kan? Mangat that. Hajeuet. Nyoe ka rahsia lôn bah ilôn hana meutuléh. Hana meutuléh bak bid'ah hasanah. Bak tulésan kan? Deungon Daud lôn peugah. Meutuléh na, tapi tuléh apa? Malaikat na meutuléh, tapi malaikat keudroe. Umar Utsman, Umar keudroe, hana jeuet kheun sahabat tanyoe lom droe, yo teuh. Beda meurusaih keu sahabat dipat Umar Utsman dan Abu Bakar dipat Rasulullah. Meumakna tuboh hablum minallah wa hablum minannas, na beutôi? Toh na beutôi? Meudeh ka putôh ngon Nabi, sabab Nabi ka jameun keu ka. Hana jeuet keu umat Muhammad nyoe. Umat nyoe, Muhammad, umat droe keunan nyoe ata dudoe lahé, ha, na buat. Jadi ka meunan. Jadi, meusuheuet makna ahli Jumat dua boh tanyoe nyang hakikat mandum saboh. Nyang hakikat itu makna ta-iktikaf bri saboh teumpat bak Nur Muhammad. Meunan cit bak Adam nyoe lahé silsilah u donya uroe nyoe meuketurunan. Na pusaka na, nyang kan? Pusaka 16, langkah, rezeki, peuteumé mawöt geupeuduek manusia. Ya kan? Wadi, mani, manika, pusaka Nabi geupeuduek bak manusia. Otak, kulit, tulang urat geupeuduek bak yah teuh. Darah, daging, rambut, kuku geupeuduek bak ma teuh. Balo baroe geutanyoe na teuh. U donya nyoe baru lahé teuh. Kheun alam ijsam. Meunyoe alam misal, wadi, manika bak tuboh tanyoe mantong meuribèe-ribèe teumé. Biet-biet mé-mé nyang pusaka Nabi. Manikam. Na geupeusangkot bak tuboh geutanyoe. Óh lheueh geupeugah teuk ureueng inong. Geuboh darah, daging, rambot, kuku miseue dalam nyan. Ya? Ha, bak yah geuboh lom, otak, kulit, tulang, urat. Pusaka nyang rahasia Nabi kan dalam tuboh geutanyoe rahasia. Lalu keubah bunoe. Na darah, na daging, na rambot, kuku, ureueng inong. Otak, kulit, tulang, urat. Tanah, air, angin, api. Geuboh rahasia awak di mani. Ha, pusaka Nabi. Prum geubri. Bak manikam nyoe keu meunan biet-biet. Nyang keuh, meunyoe hana takeunoe bukeuti pusaka 16. Ha? Hana taturi pusaka 16 uroe nyoe. Kiban na itikeuet? Hana itikeuet meuhana pusaka. Meuseu hana pusaka 16 bak tuboh geutanyoe nyoe, soe rot itikeuet, hana iéleumé teuh. Peue nyang neupeugah uroe nyoe? Ka lagèe bak that idéh bunoe, peue na urusan ngon itikeuet idéh bak Nur Muhammad. Teuma urusan ngon itikeuet geupeutreun pusaka na 16 keunoe. Na lahé geutanyoe. Meunyoe hana pusaka 16, na lahé droeneuh. Pat na itikeuet droeneuh. Maka wajéb geutanyoe ateueh ureueng Islam nyang meuiman meunoe beutôi-beutôi nyoe, nyang peunteng that beutaturi droe teuh deungon pusaka na 16 ilèe. Jadi, meutapunoe teuk pusaka 16. Asal usul, baroe tapeutauhid, tapeuboh sifeuet 20, rukon 13, ini itu. Nyan woe teukeudeh nyan. Berarti asal usul keujadian geutanyoe di bak Lauh Mahfuz. Nur Muhammad. Baroe trok. Nyan keuh rukon. Rukon dua khutbah. Meunyoe hana ituri nyoe, hana sah Jumat. Meunyoe ituri nyoe, ha? Meunyoe ituri nyoe mandum baroe sah Jumat sidroe teuh sah. Kan sidroe teuh. 24 bahasa nyoe, na sidroe neuh. Ha? 24 droe, péng sidroe neuh. Umar, Usman tu hakikat. Nyang leubeh bunoe hakikat ngon syariat bak tuboh neuh. Nyang syariat nyang lahé rupa i donya. Inoe alhamdulillah, neukheun ngon wabah. Idéh sabe-sabe pujoe. Hakikat geutanyoe. Inoe takheun berarti teuma seulaweuet. Idéh sabe-sabe ka lheueh ikat bak seulaweuet. Karena Muhammad Nur. Meunan cit, "Ya ayyuhan nas," wasiet gob. Idéh ka lheueh geuamanah lé Allah Taala. Ka lheueh geupeuduek lam hakikat geutanyoe, bunoe tarekat. Ha, na hubungan hablum minallah wa hablum minannas. Peuingat teuk, "Ya ayyuhan nas, hai manusia," peue nyang peureulée neupeugah? Keu bah göt. Ya. Óh lheueh meunan cit ayat feureuman. "Laqad khalaqna," ayat cit. Rupanya mandum-mandum neupeugah, ayat neupeugah uroe nyoe. Ma alhamdulillah nyoe ayat. Ma innallaha wa malaikatahu nyoe ayat. Peue neupeugah lé? Ya ayyuhan nas nyoe ayat. Peue neupeugah uroe nyoe? Ha? Laqad khalaqna nyoe ayat. Ha, doa. Doa kan keu nyan cit. Peue neupeugah? Ayat beumakrifah deungon Allah hana lé sabe, berarti pujoe-pujoe leungkap mandum, leungkap dan sempurna itu bak manusia dan peuduri uroe nyoe. Tuboh gata kupeugah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Na göt? Ha, peue hana? Na ayat nyan. Sempurna kan? Ayat pih nan, hadis pih nan, peue nyang hana? Bak tuboh nyoe. Sampai bak syaitan geupeuduek adalah leungkap pih nan. Meunyoe hana geupeuduek syaitan, nyan pih keuhai, ha? Hana meusalah nyan. Hai hana syaitan, hana daya dilée. Ha, jadi leungkap bak tuboh tanyoe geupeuduek adalah. Jadi, tapeuglah teuh daripada keureubeue syaitan, daripada iblih nyan, tapeuglah teuh deungon itikeuet. Ha, meunan cit hijab nyan 70.000 hijab tuboh, tapeuglah ngon itikeuet. Tapeumakrifah lé, beutaturi droe dilée. Bak teuoh rukon dua, al-khutbah, bah sah jeumaat geutanyoe. Maha tri droe di teupeu syariat pada ék sah. Agak hana sah. Nyang teupeu barang hana layak tapeuék keudeh. Nyang layak hana teupeu. Teuh, tuboh ék nyoe pih na layak teuma. Maté pajoh lé ulat. Habéh. Nah, tapi meunyoe teupeu saboh teuk, Ha, hakikat nyang hana ipajoh lé ulat. Nyan keuh nyang rukon dua, al-khutbah. Nah, bèk nyang baca nyan. Bèk neuwoe nak cuci gob teuh ahli Jumat bak droeneuh. Nyan ka mupaloe teuh. Na peue dua, ikheun teuh alhamdulillah, buka alhamdulillah ikheun pujoe, peue atra nyang pujoe nyan ideh. Nyan tanyong lom pujoe. Hai pujoe wai ideh. Tanyong inoe alhamdulillah, meu ideh peue urusan tanyong nyan ka phon deh. Ka phon ka salah. Meunyoe hana ideh na inoe. Meunyoe hana ideh bak Lauh Mahfuz, rupanya na inoe, maka na ideh awai, dudoe inoe deuh. Teuma tamita nyang awai ilée. Keu awal di makrifah tauhid ilée. Maka Rasulullah geupeutauhid lé. Ka lheueh geupeutauhid ureuëng, baru geupeuucap dua kalimat syahadat. Meunyoe hana geupeutauhid lé, meunyoe hana geupeumakrifah, kiban tapeuucap lé? Hana sit tanyoe na keuturonan meuseu. Na Islam nèk-nèk teuh wajéb, asyhadu an la ilaha illallah. Walaupun teuh Islam KTP kan? Ha, Islam KTP. Maknanya tabeuet, ha? Hana ileumèe, tak pernah tu. Tapi meunyoe kafé teutap tauhid lé, dapat dasar hana agama. Tapi meunyoe dasar kana agama, geutanyoe na keuturonan, haba aneuk ureuëng Islam. Oh, lé geuyue meununtut. Nyan tu. Meunyoe kafé, enggak putéh, oh. Payah geupeutauhid lé. Ha. Bak putéh, oh. Ka 70 thon baru Islam. Ya, maka geupeuturi tauhid lé kiban cara meunoe. Ka habéh turi tu? Buka. Ka turi ka. Oh. Asyhadu an la ilaha illallah. Baru gleh. Ka turi. Ka hana kafé, ka keunoe peuucap kah? Hana keubeue ni Muhammad ni ka peuucap ngon masyarakat. Ka meunan. Ieu jejak kiban Rasulullah dipaham. Rasulullah geujak hadis kan? Geujak Rasulullah hadis, geuéh Rasulullah hadis, watée geujak lam kawan le pih hadis, mandum hadis. Dikalon, nyan dum malée bak tanyong Rasulullah, malée teuh. Nyan ureuëng Islam nyang Rasul awak-awak nyoe. Ilom di Yahudi. Hayeue. Göt. Nah, buet Rasulullah, ha? Hadis peue nyang geupeubuet mandum, ha? Hadis. Dua jak Rasulullah. Ilôn ka lôn cu ileumèe Rasulullah. Beutôi droeneuh, beutôi-beutôi ileumèe, beutôi ileumèe tauhid, agama tauhid, agama Islam. Neumeuucap lôn. Kiban neumeuucap kadang meuturi, ka lôn turi. Ha, kiban meunoe, meunoe, meunoe. Na lôn, lôn, lôn. Ha, meuucap nyoe kadang muslim makrifah. Meunyoe hana jih teupeue jajak Rasulullah, meunoe, meudeh. Ha? Padahai teuma Islam reugoe lé. Ha? Hana jeulaih ureuëng. Cuma Rasulullah ikheun ka jeulaih. Nyan saja jih kana kai meuucap dua kalimat. Jeulaih that Rasulullah. Meuucap dua kalimat syahadat. Ikheun Rasulullah awal-awal di makrifah. Ha, ni bèk peugah di awai syariat ilèe nanti tu. Syariat na jalan, tapi jih golom teuh Islam. Golom teuh jih meuucap mak. Syariat Islam na bak jih ka hana. Lagèe ureuëng Islam inoe cit. Syariat ka na bak jih. Tapi meuucap na roh ka na. Hana ikrarkan, hana tasyirikkan dengan dalam teuntèe KTP sagai. Kadang kali KTP palsu. Ha, jadi kamoe na Rasulullah geupeu-Islam ureuëng beubeutôi-beutôi. Ka habéh ka teupeue ka, kiban cara meunoe, ong ka jeuet, beu meuucap lé. Ha, baru. Hana geupeuucap ureuëng lalu, hana geuucap ureuëng munafék, hana geupeuucap Rasulullah ureuëng nyang hana jeulaih. Maka Rasulullah jeulaih geupeutamong Islam ureuëng nyang beutôi bunoe bèk. Lé Yahudi meunan, meunyoe hana jeulaih bèk. Ka eu lé po tra keubuet lom. Ka lheueh geu-eu buet Rasulullah meu-12 thon di Makkah, uroe nyoe geujak ateueh Madinah. Geuwoe itée ka meuucap. Bèk, bèk, gohlom trok jihad, gohlom trok, gohlom trok preman, gohlom trok pih, gohlom geupeutrok Al-Quran mungken. Nyoe kupeugah keu agama tauhid lé. Rupanya Rasulullah kan, keu nyan cit dalam. Ha. Watèe ka geupeutrok wahyu, maka geujihad. Seperti tanyoe payah meuucap dua kalimat syahadah, payah peubuet lagèe kheun Al-Quran. Ka ipatéh. Ka tauhid ka na. Maka kheun ahli jeumaat tu 44 droe uroe nyoe makna muphom. Geutanyoe beumana makrifah syariat bak tuboh beuturi. Toh meuseujid nyang seubeunarnya. Óh lheueh tamita deungon 44 droe teuk geukheun tarekat. Maka na 44 droe teuk geukheun tarekat. Bak droe 24. Nyan tarekat geutanyoe tarekat hakikat. Óh lheueh nyan bak kana teuk hablum minallah, wa hablum minas geukheun tarekat syariat tapi makrifah cit M. M cit mandum. Tarekat Qadariyah, M cit bak ujong, hai makrifah. Tarekat Syattariyah, M bak ujong cit makrifah cit. Hana makna. Tarekat Syattariyah syariat, tarekat Syattariyah tarekat, tarekat Syattariyah, ha, hakikat, tarekat Syattariyah, ha, M cit. 44 boh tarekat mandum tujuan makrifah. Jadi, geucok daripada ahli jeumaat itu 44 nyang ka mengenal diri geutanyoe bahwa hakikat tuboh tanyoe nyoe antara syariat ngon hakikat, jadi beumuho. Geukheun ahli jeumaat, na malaikat 10 tanyoe, na Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, kan na jiôh tanyoe cit. Na Syafi'iyah, Maliki, Hambali, Syafi'iyah, Hanafi, Maliki, ya imum-imum geureusah Rasulullah. Ha, óh lheueh nyan ka leungkap bak geutanyoe. Óh lheueh nyan geutanyoe pih geuba na Adam, na Hawa, na nèk, teutamé sajan tu. Tapi nèk syariat, nèk hakikat na. Bak sajan tanyoe. Ya, meunyoe hana nèk hakikat, pe na teuma. Hai nèk syariat na ipat, nèk hakikat na bak tanyoe kan? Ha, geukheun treun daripada pusaka Nabi wadi mani. Ya, anu. Oke, ayah ngon ma deungon darah daging rambut, percampuran antara dua tu geupeudok nyang rahim. Nah, itulah makna makanan. Mungkin na hubungan. Na droe teuh kan, na sidroe keuh. Tamah droe teuh kan, limong cit. Kheun teuk, baru leungkap. La asyhadu an la ilaha illallah. Nyan, ikrarkan lidah. Tasydid. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watèe taikrarkan, tasydid keudeh bak batat, bak Allah. Ha? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Takheun. Soe kheun? Allah kheun keu Muhammad. Geukheun keu tanyoe. Watèe taikrarkan lidah, asyhadu an la ilaha illallah. Nyan. Jadi, tanyoe tu firman pih jih, hadis pih jih teupiké. Hai takheun lé tanyoe. Meunyoe tanyoe kheun ka hadis teupiké. Tanyoe Nabi Muhammad kheun meuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah," ka hadis teupiké. Karena nyan hakikat mandum idéh nyang teuma nyan. Geujaweueb lé Allah baru firman teupiké, ya. Ya Allah, "Wa asyhadu anna Muhammadar." Nyan teupiké firman cit. Antara firman ngon hadis, hadis firman. Jih cit, "Al-insanu sirri wa ana sirruhu." Asyhadu an la ilaha illallah. Lôn ék taksi, kubit-kubit hana laén Tuhan keucuali isbat Allah. Keucuali Allah. Toh Allah? Ka lheueh nan. Tidak berhuruf, tidak bersuara, kembali habéh. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kubit-kubit Nabi Muhammad nyan utusan. Kubit-kubit Muhammad nyan utusan lôn, Nabi Muhammad. Idéh peue 124 ribèe nabi. Anda piké. Ka mandum keunong. Nah, ubena Nur Muhammad nyang ka jeuet daripada bak Muhammad Nur mandum, mandum, mandum kupeutanggung jaweueb. Mandum-mandum tanggung jaweueb. Itu makna perintah, peusuruh, ya kan? Maka iteubiet rasul 113. Nyan ban. Maka iteubiet rasul 25. Maka iteubiet wali dan aulia, ha, itulah tingkatan. Maka hana lé nabi geukheun keupeue nan wali dan aulia, syuhada, salihin. Karena nabi geupeutron donya nyoe 25 nyang peusuruh. Maka hana nabi ureueng na, maka laén geukheun wali Allah dan aulia Allah. Ulama waréh, ulama waréh anbiya. Meuho kan? Mupat. Beda. Nyang bèk neupeugah i luwa tanyoe, sabab nyoe rahasia, rahasia ileumèe. Sabab gob peue neupeugah ngon-ngon nyang hana meutuléh bak kitab. Hai peue lé hana geutuléh lé po kitab. Po kitab ureueng makrifah bunoe hana geutuléh mandum. Nyoe geutuléh mandum. Ka mangat that bak kah keu lom. Nyoe geutuléh mandum nyoe ka mangat that bak kah. Hana hék keu lé, hana ka piké lé, hana ka paham lé geutuléh mandum. Jak paksa musannif. Lé ureueng syariat hana ileumèe jak paksa musannif bahwa hana ituléh. Ahli jeumaat uroe nyoe 44 geuteupeue kan nyang teupeue rukon dua keutubah. Nyang keu Fatihah sagai kadang. Alhamdulillah donya. Mungken idéh hana iteupeue, hana roh keudéh. Sabab idéh hakikat, hana urusan tanyoe. Hakikat peue tapeuet tanyoe, tanyoe ureueng syariat. Akulah aku orang syariat. Ha? Hana peureulèe teupeue teuntang hakikat nyang ban lôn. Lôn nyoe ureueng syariat, hana peureulèe tahu teuntang hakikat. Nyan ban jeuet kheun. Nyoe bak kitab, aku orang syariat, tidak perlu masalah hakikat. Masalah hakikat itu masalah batin, masalah rahsia Allah. Kamu tidak perlu itu. Hai, ban lôn. Nyan bak kitab lôn tuléh. Sebenarnya jih. Nyan kitab saboh, keu asli meutabang, laju hana lé peuhina gob, hana geubrok lé. Nyan bak saboh kitab nyang berdialog ulama dengan hakikat. Kita nyang toh seumayang gata, toh seumayang hakikat gata, toh seumayang syariat gata, toh seumayang tarekat gata, toh seumayang makrifah, kita nyang hakikat. Kamu tidak perlu itu, yang perlu kamu syariat. Makanya, dalam peukara uroe nyoe rukon dua al-khutubah itu beutameukeunal antara syariat ngon, nah, itulah makna dua, rukon dua al-khutubah. Nyoe rukon khutubah le meuikat ngon jamaah 44. Rukon dua al-khutubah itu meuikat ngon jamaah 40. Itulah makna ahli jemaat. Bila dalam masjid itu meusti hana nyang meungeunal teuntang 44 bak droe jih, hana sah maka payah iadah luho, beuneuteupeu. Nyan beurapa ureueng geubileueng nyoe sa dua lé, ka beureh. 44 droe ka leubeh na 100. Dan 100 nyoe takira 40 droe tinggai. Han jeuet sikira meunan. Keu mangat-mangat that. Ibadat ngon Allah Taala, apa nyang meunan? Kon paih-paih. Beubeutôi ahli jeumaat. Nyang kana 40 droe nyan, beuna 40 droe teuk lam meuseujid nyan, baru ka saboh seuh. Nyan ka jeuet muprang, prang Hizbullah. Nyan thép hanjeuet, hana maté syahid. Nyan teupakai muprang dalam sireubiah jih, sidroe ahli jeumaat. Pat maté syahid, caheueng. Dipakai geutanyoe lom. Sidroe jeuet lah maté syahid meudeupu. Bandum peunaék. Tanyoe pimpin hanjeuet, hana sah. Na awak beuheupoh awak ban. Awak beuheupoh hana payah seumayang. Nyan kan? Ha. Beuna 44 droe lam masjid nyoe saboh mukim kheun ahli jeumaat nyang ka jeuet geutanyoe nyang seuh. Geutanyoe nyang seuh Hizbullah nyang hana payah muprang. Meudoa beuseulamat iman, ya Allah. Deungon 44 droe ureuëng kana, 44 nyoe geuteurimong doa lé Allah. Jih geuteurimong meudum. Kheun teu aulia. Nyoe kana 40 droe ureuëng, kana aulia sidroe geulawa. Mungken teubileueng teuk. Ka hék kali-kali ureuëng syedara. Nyoe 44 droe, teuh jeuet keu aulia lé. Teuh jeuet keu aulia dah nyan. Nyoe kana 44 droe, teuh jeuet keu aulia. Kali-kali keudroe, oh, sijih aulia, kheun keu gob lom. Droe hana roh. Padahai hakikat jih uroe nyoe ka idup lam aulia, itulah makna hakikat Nur Muhammad. Tapi bèk teupeue. Meunyoe hana teupeue, pane jeuet. Itikeuet salah, meutakui that nyan kan. Meunyoe itikeuet salah, hana beutôi, na takui. Pane na takui that nyan barang baten urusan tanyoe, urusan Allah lom. Bandum pulang keu Allah. Di Allah geupulang bak tanyoe, yue geuseumiké, yue beu, yue meununtut, yue itikeuet. Masalah Allah pula, tuboh-tuboh, jaroe-jaroe, Allah meudum-meudum peugah lé. Mata ata Allah, idong ata Allah, jaroe ata Allah, pikeran mata ata Allah, neupeue ata Allah. Peue tapulang? Ha. Nan-nan lam geuboh keudroe lé Allah Taala. Tapi nyoe peukara itikeuet geutanyoe. Uroe nyoe. Meuho kan? Kheun sahabat 44, geutanyoe beutaturi malaikat 10, beutaturi Nek Adam ngon Nek Hawa, beutaturi yah teuh ma, óh lheueh nyan na geutanyoe. Óh lheueh nyan beutaturi Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, óh lheueh nyan na geutanyoe. Óh lheueh nyan beuteupeue beutaturi Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, beuna geutanyoe inan. Óh lheueh nyan beutateupeue rupa tanyoe adalah Muhammad. Óh lheueh nyan Muhammad beutanyoe mana geukheun teuk lahé kalimah tauhid, kalimah rasul, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hakikat dalam geutanyoe cit. Óh lheueh nyan rasul, nabi, wali, aulia beutaturi. Nyan keuh nyan. Kana 44 kah? Ha. Geukheun ahli jeumaáh, taikrarkan deungon lidah, tasyirikkan deungon hati, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka inan ikatan mandum bak kalimah tauhid, kalimah rasul, baru kheun ureuëng Islam, selamat sejahteralah kamu dunia akhirat. Untuk ureuëng ka meuiman, yu'minu bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Berarti setiap orang meuiman itu ka teuntèe Islam. Nyan keuh makna. Ho tajak laén teuma, nyan keuh nyang kitab. Geukheun teuk, "Peucaya aku akan Allah, bahwa bak tuboh tanyoe mandum-mandum ata Allah." Jaroe ata Allah, bak idong ata Allah, numpu ata Allah, nyang teumilék tanyoe mandum ata Allah. Meunyoe hana ata Allah bak tuboh tanyoe, hana nan Allah bak tuboh tanyoe, mungken tanyoe hana taturi. Ya kan? Ha mudah tapi hana meusangkot Allah. Beuna udeb. Peucaya aku akan Allah bahwa jaroe tanyoe, gaki tanyoe, pikeran tanyoe, até tanyoe, mandum ata Allah. Kheun asma Allah, até bak ta. Ha. Peucaya aku akan kitab Allah. Meumana kitab Allah, meunyoe hana geupeugah rupa geutanyoe Muhammad, huruf Quran bak tuboh tanyoe, urat geutanyoe na ribèe na reutôh nam plôh nam boh urat. Ha, bak tuboh tanyoe. Meunan cit ayat. Na ribèe na reutôh nam plôh nam boh ayat. Bak tuboh tanyoe. Bukon teuma han leungkap geutanyoe bahwa peucaya geutanyoe nyang keu kitab Allah. Nyang tu, ka kitab tu. Tuboh tanyoe. Meunan cit malaikat Allah. Peucaya aku akan malaikat Allah. Meunan cit geupeuduek malaikat 10 bak tuboh tanyoe. Pembendaharaan Allah bak tuboh tanyoe nyang tersembunyi geukheun. Mandum na soe jaga geutanyoe leungkap dan sempurna tuboh tanyoe dalam darah tanyoe, dalam jantong tanyoe, dalam jaroe tanyoe, rahsia tanyoe, dalam rahsia mata tanyoe, dalam rahsia geuleueng tanyoe, mandum na malaikat Allah, malaikat 10. Nyan tu. Nyan pike peucaya malaikat Allah di langèt tapi nyoe. Percaya kepada kitab Allah, ipai kitab jih, kitab tulisan bunoe cender jih. Tadi nyang meunan bahwa tahargai, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Percaya aku akan rasul, makna peusuruh. Ha, maka Nabi Muhammad geujok makna rasul peusuruh nyoe, lheueh beujeuet laén lagèe rasul, rasul lhèe ploh lhèe, 13 droe rasul. Nyang geusöm lé Allah Taala. Karena ka paham tentang ilmu Allah, itu rahasia Rasulullah 313 droe. Maka peurintah bak tanyoe, ya, makna rasul ka peurintah, peurintah bak tanyoe secara pribadi. Keu rasul 25 nyang untuk menyampaikan kepada meusigom. Meupeurintah bak gata? Nyang peurintah keu rasul. Hai peusuruh. Man, keunan hak, itulah pribadi. Percaya bahwa tanyoe na geupeurintah Allah, geuyue ibadah, geuyue peubuet suruh. Geuyue peubuet nyang beutôi. Na peurintah Allah bak tanyoe. Kitab bak tanyoe, peurintah bak tanyoe. Dan percaya kepada hari bahwa geutanyoe na maté geutanyoe. Nyang kiamat su, kiamat. Kiamat rayeuk, kiamat donya jih, kiamat ubeut ka ubeut, pribadi rayeuk cit ka maté, di mana kiamat lom? Bang ka maté geutanyoe, na kiamat lom tanyoe. Hana lé tinggai teut neuraka meunyoe na tanyoe. Meunyoe tanyoe beuti na hana itikeuet, geuteut lom. Meunyoe tanyoe na itikeuet, insya Allah dunia ini meunyoe tanyoe na itikeuet donya, nyang geuteut donya. Dunia ini neuraka cit. Pat na syeuruga donya ni. Syeuruga ipat lé ubah awai-awai pai Adam ngon Hawa. Geupeutreun neuraka keunoe siat geupeugléh. Adam ngon Hawa geupeuduek nyang syeuruga, geupeutreun donya kareuna kuto kan? Kareuna kuto. Nyang keu nyoe neuraka geuyue peugléh, bèk piké nyoe neuraka. Apa lé peue neuraka? Cit nyoe neuraka, pikeran tujoh macam. Nyoe neuraka. Ha, maka geupeutreun deungon zikir, ngon meuratéb, ngon ibadat, nyan sebagai peurintah Allah geuyue bak Nabi Muhammad. Untuk umat Muhammad tanyoe, maka nuraka. Ibadat itu, zikir itu nuraka geuyue peugléh. Nuraka itu droe. Nyang ikheun lé ureueng nyang kheun lam nuraka. Bèk rudong nyang beu tu paléh hai nuraka. Nyan nama tu paléh keu nuraka. Nyan nuraka meugleh dah. Hana lé geuteuk peugleh, ka lheueh Muhammad baru hana ipajoh lé nuraka. Nuraka. Ha, meunan cit tanyoe tapeugleh jinoe ju watèe na udép tanyoe. Jinoe pintoe tobat donya keu nuraka lateuk. Di singoh bèk lakèe teuk lé, meunyoe memang droeneuh galak neuteuek singoh, bèk neubu teupeu droeneuh. Ibadah bèk neubu teupeu dan neupreh keu singoh teuka mat donya. Até maté. Teuma meunyoe na ibadah uroe nyoe makna, ha? Ibadah uroe nyoe peue? Ka itikeuet bahwa untuk peugleh tanyoe, ya Allah, ya Rabbana, ya Rabbana, azab kubur bèk neubina. Bèk neubiroh kamoe keunan bak bahaya nyan, ya Rabbana. Maka tateumeuteuek nyoe, lakèe Allah bèk roh. Karena rasul, nabi, wali, aulia bunoe cok sempurna hana geutamong nyang lé nuraka. Ka lheueh geupeugleh donya mandum, maka gobnyan leupah daripada siratal. Ha, peue pasai geutanyoe teuma ureueng tamong nuraka? Rasulullah hana geutamong. Bunoe taikot Rasulullah tapeugah. Ha? Meuikot Rasulullah bèk tamong nyang nuraka. Nyoe kan? Ikot Rasulullah bèk tamong nyang nuraka. Ikot Nabi Muhammad nyang nuraka. Hana kan? Beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Bak saboh kapai nyan beurot geutanyoe keunan. Lam kapai Nabi Muhammad, umat Muhammad. Nyoe ka lé taikot Muhammad. Idop ah, ikot-ikot Muhammad, ikot ulôn nuraka lé. Beutôi hana ikot. Awal nuraka. Moho. Moho kan? Meumakna kheun umat Muhammad. Watèe meuninggai geutanyoe meunyoe han sép ileumèe bak donya nyoe geupeuseumbông ileumèe. Geutanyoe geupeununtut alam, alam arwah. Hana geusiksa geutanyoe lé malaikat. Ha, moho kan? Oleh untông baik, untông jahat daripada Allah cit. Nyang pat bak tuboh tanyoe. Hai baik ngon gak bak tuboh tanyoe cit. Baik luwa ilèe, nyang ka lahé taeu. Ha? Brok pih inoe lahé, gèt pih inoe lahé. Maté pih inoe, peurintah pih inoe, kitab pih inoe. Tuboh asma Allah, bak tuboh tanyoe cit, pat cit. Tho rayeuk teuma jih Al-Quran tulisan tangan ngon tuboh droeneuh. Ha, rayeuk tuboh gata. Man pakon hareuga? Tacok kitab bunoe pedoman bijaksana Utsman bunoe geutuléh kitab bah taturi. Hakikat gata, geutanyoe, meunyoe hana kitab jih, bah taturi. Maka bunoe kheun barang bak tuboh geuteubiet u luwa. Eulian dari luwa, peutamong u dalam. Ha, barô muphom. Nyan jinoe ka ipeurayeuk peulaén. Makna tapeurayeuk nyoe Al-Quran tajaga teupeugét. Ha? Bahwa jaroe lôn, gaki lôn, bahwa daripada Allah nyang sempurna makhluk hana laén lah manusia. Nyang inan mantong. Bid'ah sana tulisan deungon Daud. Jadi diubah jitender singoh lom. 24 jeuem tender lewat nyoe bak Yahudi peugah. Nyang jadi tender, nyang jadi tender teuh. Quran tulisan tangan geupeu makrifah na ribèe na reutôh nam ploh nam boh. Boh ayat laju inan geupeugah laju. Lagèe Quran Gusi Awita, lagèe Quran Gusi Nabe. Nyan Quran jinoe dibri Yahudi sipak lom Quran keudéh ngon karton keudéh moto tender lom. Mita péng. Ha, jadi nyang maksud ureueng nyoe tapeugah bahwa hakikat tuboh tanyoe Al-Quran nyang sebenar-benar jih, itulah ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pat Quran asli. Dada Muhammad. Ummi wa ala alihi wa sahbihi. Ummi barang timoh. Hana geutumuléh Rasulullah, tapi geubaca sabe. Ikheun di Rasulullah, Rasulullah hana geutumuléh. Padahai geutumuléh malam. Bak droe geuh nurani teubiet keudroe, na geutumuléh lom. Teuma trok malaikat. Ya, keu malaikat teubiet. Malaikat kheun Jibril, Mikail, Israfil, Mikail. Nyang meh wahyu malaikat peue? Jibril. Ha, keu nyan. Pat teuma nyan. Bak dong ka kha deh. Lagèe bak kha wayang bunoe. Yo, dia teubiet beuteuboh. Meuduh tuek tanyang bak teubiet. Oh, kah ko meuyo sijuek Rasulullah. Maka nyan nyang ka teubiet. Dudoe hana yo lé, beuna yo teuma. Atas tu. Rupanya Rasulullah geupeugah meunan. Geupeugah bak umat meunan, berarti nyoe brat teuh tanggong jaweueb keu meukat-kat. Hai watèe lahé peuti Al-Quran bunoe, kheun jihar. Ka lahé Al-Quran firman, maka jihar. Maka meukat-kat di meunan keu meukat Rasulullah. Rasulullah memang tidak pernah merasa takut dan gentar. Bèk salah paham, manusia nak kaya Rasulullah. Roh teubiet kaya keu malaikat. Rupanya merasa tanggong jaweueb Rasulullah, kiban cara umat uroe nyoe watèe kupeugah uroe nyoe. Ha? Peue patéh Tuhan? Peue ikot lôn? Nyang keu nyan makna geukheun teuk dalam bahasa tafsir nyan. Kinayah, ha? Geukheun Rasulullah ya geuh, watèe trok peue? Jibril peue? Jibril. Jibril. Ha, tu. Rupanya ka geubuka ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bahwa Rasulullah tanggong jaweueb. Lôn seulaku rasul nyoe tanggong jaweueb kepada umat. Maka jihad tu, maka geupeugah perang Badar, perang Uhud, peue perang lom. Engka lahé, hai perang geupeugah ka kafé, perang nyoe payah geujak cara buet keuneuk peutaklok Islam. Ureueng kafé peutaklok Islam. Ureueng Islam geupeucah syahid, geupeucah syahid tu nyoe. Beuitem syahid. Ha, ko. Maka diklik apabila ureueng hana syahid lam perang, geuklik masa Rasulullah pakon. Ngon kafé syahid kok nyang hana. Nyan, na peureulèe doa kubai na. Nyan ban, na peureulèe doa kubai na. Meunyoe peureulèe doa kubai, hai tem syahid. Sampai geukheun lé ureueng hék top-top ditimbak, hai pajoh ngon panah nyoe. Ilôn hana lôn phai doa kubai, ya Rasulullah, pakon lôn hai pajoh. Kata syahid idéh, pat. Ipat bak peulara aneuk miet, bak jaga ureueng chik, ipat nyang ranjang jih, ipat syahid kata. Oh, meunan. Hai ngon perang lé kan ju. Bak peulara aneuk miet. Berarti na tanggong jaweueb kan di rumoh, peue jak lam perang. Na tanggong jaweueb di rumoh, peue jak lam perang. Maka Rasulullah geupeumaté syahid ureueng kafé geupeutama Islam, bèk keubah Rasulullah gapoh ureueng kafé. Meunyoe geupoh ureueng kafé lé Rasulullah, geumeudoa mantong beukeumah lagèe kaum Nabi Lut. Ha, jadi hana meunan Rasulullah. Rasulullah geujaga umat, geujaga, geupeulihara, karena Al-Quran dan hadis bak tuboh rayeuk that mukjizat. Nyang keuh maka meurasa bunoe kheun, ya keu umat kiban cara, kon ya keu nyoe. Kiban meurasa geuntar bak bitang jaweueb bunoe. Ha? Kon ya peulaén. Umat lôn, ummati, ummati bunoe. Sanggob, sanggob kheun. Dapat na ayat sanggob bunoe. Sanggob. Berarti maka geupeugah ayat makrifah. Na siribèe, na lima, apa ni, na reutôh, 60. Kan laén ngon siribèe-siribèe. Nah, na ayat makrifah. Ayat keutihi na geupeugah, salah-salah jih, ya. Geumubat na ayat inan, siribèe boh. Tihi na geujok siribèe boh meuteue. Teknologi siribèe geuboh nyan. Lheueh nyan nujum siribèe boh. Ha? Mandum na. Leubeh keu tauhid mandum. Maka le keu tauhid makrifah deungon Allah. Bèk geusoe mandum lam Quran, hana geutuléh berarti padum reutôh padum boh teuk. Ini bahwa rukun al-qulubah itu beutateupeue meurinoe sampai watèe, seulaweuet tateupeue meurinoe sampai watèe, wasib tateupeue meurinoe sampai keudéh. Nyan mandum ayat dan hai inna Allaha wa malaikatahu keu seulaweuet cit kan ayat. Ya ayyuhan nas. Pat trang Quran. Keunan geumeuhôi. Ilén rukon waktu bah beujeuet droe keunan 44 bah. Malaikat 10 beuna bak tuboh nafai. Óh lheueh nyan pusaka 16 leubah bunoe. Nyang panyang nyang keu bacut tauhid bunoe nyang brat. Bah neumeungon lé, neumeungon droe kalimat tauhid lé, bandri tauhid. Asyhadu an la, neumeungon neukheun-kheun tabe-tabe. Ha? Beuleu tiga neukheun, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meungon, ha? Nanti ban teuoh makna. Ham ideh aku salat Muhammad Imam hai ka. Bang, jadi, oh, ka han kutem Muhammad Imam. Boh jak keudeh agama laén. Agama laén, ha? Bah saat nyoe, apa Husein jih bunoe. Meunyoe tanyoe dalam masjid bunoe, bak tajak bak khutubah, hana teupeu di ateueh, ha? Baitul Muqaddis, Baitul Ma'mur, kan, Aras Kursi, Sidratul Muntaha. Iktikaf tanyoe ho tamé. Ta iktikaf tumbôh. Wah, keudeh Masjidil Haram, Nabawi, Masjid Aqsa, di ateueh meunan cit. Nyoe pat isyarat bak tanoh iroe teuh. Sabab na syariat, na tarekat, na hakikat, na makrifah jih tanyoe jih. Nyang diyueb mandum syariat. Dan syariat nyang lahé u yueb teuh. Lagèe masjid teumpat tanyoe, Masjid Haram, Nabawi, Aqsa kan? Di ateueh nyoe syariat. Tuboh tanyoe pat idong. Bunoe dah, aku dong di ateueh aras Allah. Nyan tu. Tamong lam alif. Ha, ka meusaho mandum. Nyan keuh makna rukon al-khutubah, lôn bai lôn. Malaikat 10. Meunyoe hana ta-iktikeuet bahwa malaikat 10 bak tanyoe, soe nyang jaga geutanyoe? Karena malaikat untuk jaga geuta, pemelihara tanyoe. Peue makna pembendaharaan yang tersembunyi bak tanyoe, nyang keuh malaikat. Na keuji droe malaikat 10, malaikat 10. Ka lé-lé malaikat 10, tapi saboh. Bak Muhammad. Lagèe HP neumat nyoe cit saboh. Saboh sinyal, saboh program nah. Tapi ma, karena han ridho neuh. 100 HP saban di program nyoe. Meunyoe maté virus ideh ateueh nyang nyoe na udép. Nyang keuban Allah, apalagi Allah sinar bak Lauh Mahfuz deh, leungkap dan sempurna bak tanyoe. Malée tangai dikeue, meunyoe kana dikeue sama lé-lé, buet bunoe untung jahat, untung baik daripada Allah. Itu nafsu amarah lawamah, jadi pinah tu. Jadi pinah. Jadi pinah nafsu tu. Na jeuet pinah nafsu nyoe, bah meunan iduek keudroe, hana pala apa lé. Bila gata kana dikeue, hana lé pinah nafsu nyan, bah meunan keudroe main keudroe. Hana bisa lé. Alat rimueng ka tacok bisa, beuna di manoe. Alat limpeung ka tacok bisa, kan hana bisa lé. Hana bisa lé. Jadi, hai peukuto tanyoe lé nafsu. Ya kan? Hai peukuto tanyoe lé nafsu. Tanyoe hai ka ék peukuto nafsu. Teuma tajaga nafsu, pakon bah hana keuturonan laén, meunyoe geupinah hana lé keuturonan laén. Oleh meunyoe geupinah nafsu ka hana peureulèe lé keuturonan. Tadidik nafsu deungon ileumèe. Nah, kamoe ho kan? Wallahu a'lam bishawab.